Je dis que nous voulons retourner au pays, à Mur. Ce fut ton dernier mensonge, mon gars. Mur. Écrase, qu'est-ce qu'il a dit? Tu croyais pouvoir piétiner mes plates-bandes sans vergogne? Les vibrations Tous sur le pont, allez, vite, vite, sur le pont, sur le pont. Grossière erreur, monsieur Thor. La dernière que vous aurez commise. Non! Non! Viens là, Sale brute! viens. Assassin! Lève-toi, Corps lève-toi, lève-toi. Je l'emmène dans ma cabine. Passez le mot aux autres. Quiconque me dérangera subira le même sort, qu'on se le dise. Quoi, vous allez nous... Non, Cornio, je vous envoie valser dans les nuages. Ah ouais. Le capitaine Besogne, vous devriez faire pareil. Là-dedans, pouliche. Et voilà. Joli coup, vous me l'accorderez. Et maintenant, donnez-moi des nouvelles de ma bonne Angleterre. Dites-moi tout, n'omettez aucun détail. Attendez, votre équipage est vraiment tombé dans le panneau? Et puis surtout, que diable faisait ce mannequin dans votre cabine? Oh, ça fait effet à chaque fois. Une once de marchandage, une pincée de fourberie, un soupçon d'intimidation, et voilà. La recette miracle pour se forger une sacrée réputation sans avoir la plus petite goutte de sang sur les mains. Vous avez déjà enlevé du sang d'une chemise en soie? Un cauchemar. D'accord. Et quand je sortirai, ils vont pas me reconnaître? Quand je me serai occupé de toi, ta propre mère aura des doutes. Il faut nous dépêcher. Nous n'avons que 2 heures avant de toucher le port. D'abord et avant tout... Je ne serais pas fâché de te voir quitter ces frusques qui te donnent un air de vendeur débarquant de sa cambrousse. Oh, l'esprit de clocher. Tiens, comme un gant. Je portais ça à une époque. Je ne jette jamais rien, il suffit de bazarder quelque chose, vous pouvez être sûr que ça revient à la mode. Quant à toi, Trésor, si tu veux piocher, j'ai là quelques belles robes. Oh non, laissez, moi ça va. Chérie, tu es en peignoir. Alors, Angleterre, Angleterre, dis-moi tout. Vous n'êtes pas anglais? Oh non, hélas non. Mais depuis que je suis tout enfant, je m'abreuve de récits. Bon nombre de gens m'affirment que c'est du folklore, mais mon cœur me dit le contraire. Lorsque j'étais petit, j'échappais à la vigilance de mon père au marché quand il négociait, juste pour regarder par-dessus le mur et rêver que peut-être un jour je le franchirais pour aller voir ma chère Angleterre. Ah oui? Vous étiez là à nous observer? Oh. Les cheveux. Cheveux. Je me suis toujours appliqué à rester dans le rang, à ce que mon père, le capitaine Sème-la-Mort, soit fier, me forgeant une réputation de terreur des mers, de tueur sans merci. Et puis, mon père est mort. Je lui avais promis de reprendre l'affaire de famille, que notre bateau naviguerait. Ah, si vous saviez quel soulagement c'est pour moi de me confier ainsi à vous, mes jeunes amis. Il me pèse de jouer le capitaine Shakespeare devant tous ces matelots. Ah, si je me retenais pas. Vous savez, je peux me vanter de m'être fait tout seul. Jusqu'au nom que je me suis choisi, j'ai mis des années. Là où moi je vois un célèbre génie des mots, mes ennemis, eux, n'entendent que Shakespeare. C'est le genre de détail qui me met du baume au cœur. Et où en est l'intérêt? Vous seriez forcément plus heureux en étant vous-même? Pourquoi faire des pieds et des mains pour être estimé de gens qui, au fond, vous déplaisent? Oui, personne n'aurait idée de s'imposer cela. Exact.